road trip na sad ta. This time dito ta sa Biasong Tibasak Road dito sa Makasandi, Cagayan de Oro City. Ubani ko ninyo sa atong pagsuroy-suroy karon, and I hope you like this video. Let's go. Left turn na guys. Owning kuan. Are. Slow down.
nga road atong agian is ang Tibasak Road. Okay, gawas na sa main road. As you can see guys, mingaw kay Sunday man karon. Gituyo ko din ako nga Sunday para mingaw ang dalan ba. Para minus po ang traffic. So, nara. Right turn ta, right turn. Tibasak. As you can see guys, static ra akong camera kay ako raman isa. Wala ko'y tiggunit sa video. So gimount na lang ako sa tubangan. Sa pasulod ta, Tibasak. Pasensya na guys sa video nga medyo na siya reflection sa sulod sa sakyanan kay sobra man kainit. Tapos ga-reflect ang say nasa sulod. This way to Tibasak Road, Makasandig. Dire ko ganiyan. So, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160
So that's it ani nga video guys from Biasong to Tibasak Road in Makasandig, Cagayan de Oro. If ganan may nga ni klase nga video, please like and subscribe to our channel. Peace. Bye bye. See you in the next video.